Linnateatri ehitus on lõpuks jõudnud järgmise verstapostini, Sarika peoni. Lähme vaatame, millised need ruumid tänaseks välja näevad. Tänasel Tallinna Linnateatri asutaja Voldemar Panso sünniaastapäeval toimunud Sarikapeol toimus majatuur, mis andis juba aimu, millised uued avarad ruumid tulevad. Uued kaasaegsed tingimused võimaldavad luua teatrisse paremaid tehnilisi tingimusi, loomulikult tuleb juurde ka ruumi ning näitlejad on kõige õnnelikumad uue suure lava üle. Emotsioon on tagasihoidlikult öeldes väga vägev. Et mina käisin, ma olen sellel majatuuril ühe korra veel käinud, vist oli maikuus ja siis seda osa, mis me, mille peal me praegu seisame, seda siin ei olnud. Aga nüüd on ehitatud kogu see uus osa ka siis välja kahe uue saaliga, mida varasemalt ütleme ette ei kujutanud ja isegi kui ma neid nüüd laivis nägin, ega ma nüüdki neid ette väga ei kujuta, et tundusid mõlemad väga, väga põnevad ja inspireerivad ja mõlemad korrad, kui ma olen käinud siin ekskursioonil, On selline tunne, et see võiks juba kiiremini valmis saada, et saaks siia tagasi kollida. Tallinna Linnateatri ehitus pole ka tulnud lihtsalt. Seda on oodatud juba aastakümneid, kuid alati on teile tulnud takistusi. Ma kõige rohkem ikkagi ootan seda, et minu silmad seda tõesti näeks, sest nii palju on olnud selliseid tagasilööke ja pettumusi. Et tänane päev on muidugi ime tore. See on jälle see, et kas tõesti, et see on uskumatu, aga no õiskame siis, kui see päriselt teatrinaga juba töötab. Linnateatri uue maja arendusprojekti käigus ehitatakse välja Laia ja Aida tänava vaheline kvartal koos põrgulava laiendusega. Teatrile valmib kaks uut hoonet ja rekonstrueeritakse ka olemasolevad. Kuid ka seekord tekitas ehmatus tõsiasi, et seoses ehitushindade tõusuga läheb teater 4 miljonit eurot kallimaks maksma. See oli selline viimane ohtlik verstapost, kui tõepoolest hanke tulemusena me saime teada, et raha, mis oli ette nähtud eelarves, tegelikult ei ole nii suur, kui peaks olema. Natuke võttis aega, kui päris aus olla, et natuke mõtlesime ja siis ikkagi otsustasime, et no nii, et veel üks kord edasi lükkata ja siis võib-olla veel 30 aasta pärast alustada, kindlasti ei oleks õige. Riisid tulevad ja loodetavasti ka lähevad, aga teater on igavene. Sajand ehituseks kutsutud uus Linnateater saab täiesti uue 130 kohaga Black Boxi. Põrgulavale lisandub täiendavalt 190 istekohta ning suvelavale lisandub umbes 300 täiendavat istekohta. Kokku koos suvelavaga lisandub teatrile 620 täiendavat mängukohta. Julgen olla optimist, jah, absoluutselt, sest et ta on ikkagi täna on ta jõudnud 60% ehituse täismahust, nii et noh, vast on nüüd ikkagi see aeg ja ruum täna enam poolele ei jääta seda. Ehitustööd kestavad kuni 2023. aasta detsembri lõpuni. Sisustus- ja tehnikapaigaldustööd lõppevad jaanuaris 2024. Tallinn plaanib sotsiaalabi andmisel kehtestada uue termini sissetulekupiir. See määrab ära minimaalse rahasumma, mis peaks pärast eluasemega seotud kulude maha arvestamist igale inimesele või perekonnale igakuiselt kätte jääma. Linn on otsustanud, et näiteks üksi elava inimese puhul peaks see summa olema 300 eurot. See on pooleteist kordne toimetulekupiir ja see hakkab mõjutama erinevaid toetusi ja teenuseid, mida linnas on võimalik taotleda. Eelkõige toob see muutusi sissetulekust sõltuva toetuse maksmisel, mis aitab linnlasi erinevate ootamatute kulude või õnnetuste korral. Täna veel on sissetulekust sõltuvat toetust reeglina võimalik saada neil, kelle neto sissetulek näiteks üksi elades on väiksem kehtivast palga alammäärast ehk 654 eurost. Plaanitud muudatusega ei ole sissetulek enam oluline, vaid arvestatakse siis sellega, kui palju jääb inimesel või perekonnal näiteks peale üüri maksmist reaalselt raha kätte. Üksi elav inimese puhul on see miinimum, nagu mainitud, 300 eurot. Seega on seda toetust võimalik saada iga ühel, kelle on näiteks kallid arved sissetuleku ära söönud. Ei tea, kuidas need korteri hinnad tulevad. Kommunaalarved ja kõik. Jah, kommunaalarved, jah. Seda hirmus on küll. Möödunud aasta ma sain hakkama, aga toetust ma ei ole esitanud. Tuleb pärast, et mul on silmanägemine paha. Uuest aastast plaanitakse ajakohastada ka mitmeid teisi linna sotsiaaltoetuseid, näiteks vajadusel määratakse koju tuleva hooldustöötaja teenuse hinnaks 0 eurot.
Olulist muudatust ootab ka puudega lapse hoiuteenus, mis edaspidi hakkab olema sihitud kõigile puudega lastele, ka neile, kelle erivajadus on veel täpsustamisel. Me tahame abistada eelkõige neid inimesi, kes on kõige rohkem abivajaduses, sest eriti kriitilises olukorras on vaja abistada eelkõige neid, kes on kõige rohkem hädas. Sotsiaalvaldkonda puudutavad muudatused jõustuvad järgmise aasta 1. jaanuarist, kui Tallinna linnavolikogu need heaks kiidab. Tallinn otsustas tõsta ühistranspordi piletite hindu. Hinnatõusud tingis kütuse kallinemine, aga samuti ka bussijuhtide palgaootused. Pileti peab ostma Tallinna külastav sise- ja välisturist. Tallinlastele jääb aga tasuta sõit kehtima, lubas Tallinna abilinna pealt Tanel Kiik. Kütusehinnad on märkimisväärselt kallinenud ja tegelikult ka arusaadavalt transpordivaldkonna töötajate palgaootus. Ehk me oleme suurendanud oluliselt Tallinna linna eelarvest tasuta transpordi võimaldamisele minevaid vahendeid käesoleval aastal ja ka järgmisel aastal, seal hinnanguliselt 20 miljoni euro ulatuses. Selleks, et oleks pealinna elanikele ka edaspidi tasuta transport tagatud ning paralleelselt on mõistlik siis mitte Tallinna elanikele mõne võrra neid piletihindu tõsta, kuna ka võib-olla see kulu osa on ju tegelikult aasta-aastalt tõusnud. Näiteks tõuseb ühepäeva pileti hind seniselt 4,5 eurolt 5,5. Aegna edasi tagasi pilet hakkab senise 6 euro asemel maksma 8 eurot. Tõstetakse ühe tunni pileti, ühe, kolme ja viie päeva pileti hinda ning aegna laevaliini piletite hindu. Pikema kehtivusega ehk 30 päeva perioodi piletite hindu ei tõsteta. Tallinn teenis tänavu pileti tulu 10 kuuga ligi 3 miljonit eurot. Eelmisel aastal jäi see 2,3 miljoni ringi. Ka sõitude arv on kasvanud. Tänavu 10 kuuga on sõitjad 3 miljoni võrra rohkem kui möödunud aastal kokku. Näha on, et võib öelda see suveperioodil näiteks, kus on ka rohkem turiste, on ka rohkem pileti müüki. Kui populaarsemad ongi need ühiajalised piletid, ehk ühe tunnised või ka päevased pileti variandid, ehk vähem on sellised pikaajalisi pileti ostjaid. Kui vaatame kogu eelarvest, siis hinnanguliselt 4 miljonit eurot on prognoos järgmise aasta pileti müügi laekumiseks. Määrus hinna tõusu kohta hakkab kehtima 1. mail 2023. Viimastel nädalatel on õhutemperatuur püsinud miinuspoolel ja siseveekogude pinnale on tekkinud esimene jää. Kuna külmakraadid on olnud võrdlemisi tagasihoidlikud, on jää veel väga õhuke ning jääle minek eluohtlik. Alates 26. novembrist kehtib üle kogu Eesti siseveekogude jääle mineku keeld. Ka Tallinnas ahvatleb esimene jääkirme Lasnamäel Paepargis, kus asub Paejärv. Jääleminek kujutab ohtu nii lastele kui ka täiskasvanutele. Kuid eelkõige tuleb sõnad peale lugeda just lastele, kes ei oska võimalike ohte hinnata. Lähipäevil paigaldab Lasnamäe linnaosa valitsus ennetusmeetmenaga vastavad jääleminekku keelavad hoiatussildid. Tallinna botaanika aed tähistab homme 1. detsembril 61. sünnipäeva. Pidupäeva puhul pilet kõigile 1 euro. Botaanikaed on ka hea paik ka loodusõpetuse tunniks. Meil on koolidele ka eraldi programmid, mida läbi viivad oma valdkonna spetsialistud, metoodikud Tallinna botaanikaaias ja kõike seda saab lugeda meie kodulehelt. Sünnipäeva puhul saab taimiga läbi mikroskoobi uurida. Siin on üks väga ebatavaline puu, mis teeb inimestel alati palju nalja, kuna tema rahvusvaheline nimetus on veetsepaberi puu. Näiteks mõned taimed botaanikaaias on vanemad kui botaanikaaed ise. Ja üks selline uhke vana puu, kes on sündinud Eestis või kasvatatud Eestis juba algusega enne teist maailma sõda, on kõrgarokaaria, kelle kodumaal Austraalias, kes on pärit Austraaliast. Ta on jah 100-aastane, ta oma kodumaal ka väga noorena ei hakka käbi moodustama nagu kuused männid või kadakad, kellel eks ole, kulub seal võib-olla 10-15 aastat. Et tema ka oma kodumaal looduses 60 aastat hakkab käbi moodustama. Taimeretkedel saab kuulata põnevaid lugusid ja kohtuda ananassi, papaja, kakaopuu, musta pipraga. Inimesed enamasti pole kunagi näinud elusat pipratime ja isegi kui küsida inimeste käest, et mis te arvate, kas pipar tuleb puu otsast, on puuvili või kuidas see taim võiks välja näha? See on selline siis... siin, jah. Ja et ta praegu õitseb ja siis siia õisikust arenevad ka viljad. India mangoga. Ja see on üsna haruldane sündmus, sest Eestis ei ole teada, et mango puu oleks
täpsemalt öeldes India mango pooleks kunagi Eestis viljunud . Teha tutvust ka huulepulgapuu , papüüruse , puuvillapõõsa ja paljude teiste tarbetaimedega . see on hiigelharudane puu , keda peeti välja surnuks , ta on dinosaurusteaegne puu , ta on elanud planeedil Maa samal ajal kui dinosaurused elavana ringi kõndisid , aga dinosaurustel nii hästi pole läinud . 61 aasta jooksul kogutud kollektsioonid ja kasvuhoone ekspositsioonid on Eestis unikaalsed ja liigi rikkaimad . Botaanikaaias on ligi 10,000 taime . Ja sageli , kui inimesed tulevad siia , ütlevad meile , et oi , ma tahaksin kõike näha , et siis kui nad kuulevad , et oi , see pole võimalik , et isegi paari aastaga ei ole võimalik veel kõiki taime ära vaadata , siis sageli mulle öeldakse niimoodi , et aga rääkige lühidalt .